masuk kepada sifat yang mengandung rahasia Allah. Rahasia Allah itu ada di dalam sifat ini. Dengan wasilah dari rahasia itu, manusia salamat dirinya dan salamat urang lainnya. Nah, kalau sudah Tuhan itu tadi menjadikan makhluk ini, artinya daripada kacintaannya, maka makhluk nang paling awal diciptakan Allah adalah sesuatu hakikat yang diberinya tasmiyah dengan nama Al-Fatihah. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الشكر فهو من المقامات الشريفة والمنازل الرفيعة. قال تعالى: واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. وقال تعالى: كلوا من رزق ربكم واشكروا له. وقال تعالى: اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. وقال تعالى: وسنجزي الشاكرين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أعطي فشكر، وابتلي فصبر، وظلم فغفر، وظلم له يا رسول الله؟ قال: أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Sesudah selesai membicarakan masalah sabar, sabar itu adalah sukunul qalbi, tentram si hati. Apabila hati tentram, maka anggota yang di luar ikut tentram. Orang yang sabar itu adalah orang yang muqarrabin. Dari karena saburun itu adalah asma daripada ismillah, isim daripada asmaillah. Paham? Jadi kalau orang bersifat sabar, orang itu dekat dengan Allah, karena Allah bernama Sabur. Itu akhir daripada Asmaul Husna. Kesempatan bagi kita diberi Tuhan waktu, umur untuk mencapai martabat muqarrabin. Sangat rugi orang yang diberi umur, habis umurnya kada sampat menduduki kursi muqarrabin. Rugi. Laki-laki kah, bini-bini kah? Disuruh supaya kita itu bersabar. Artinya, apabila tiada sabar, jauh daripada sabur. Apabila jauh daripada Allah, ngalih urusannya. Misal banar aja dulu, lamun urang tah maunjun, jauh umpannya lawan iwak nang cagar handak mamatuk, asa ngalih ai. Jauh banar antara umpan lawan muntung apa? Muntung iwak, ngalih ai. Lamunnya dikulilingi oleh iwak, sakulilingan iwak, uma nyamannya. Nyaman babanaran tu pang. Itu misal banar aja. Lamun Tuhan tetap aja laisa kamislihi. Dibari umur balik, sakalinya limbah balik jauh dari Tuhan, sampai ka mati, Bajauh, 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 lalu mati. Jadi sahari bajauh, isuk bajauh pulang, isuk bajauh pulang, isuk bajauh pulang, sampai mati. Jadi sasar sahari, sasar bangalih. Lamunnya sahari dikarubuti lih iwak, sahari batambah nang bakarubut, sahari batambah pulang umat di hadrat iwak. Nyaman ai. Iwak tu di banyu kalo, sifatnya banyu dingin kalo, artinya urang nang sabar tadi dingin dan banyak nang mangarubuti. Artinya kan, habis masalahnya sudah. Masuk kepada sifat yang mengandung rahasia Allah. Rahasia Allah itu ada di dalam sifat ini. Dengan wasilah dari rahasia itu, manusia salamat dirinya dan salamat urang lainnya. Ngarannya syukur. Nah, sifat syukur ini termasuk munjiat jua. Syukur itu artinya bahasa kita kadada sakitnya lalu-lalu, mintu ai. Syukur ka kadada sakitnya lalu-lalu, artinya nyaman terus-terusan. Itu aja bahasa kitanya. Nyaman terus-terusan. Di mana andaknya nyaman nih, Kak? Di pangrasaan. Kalau di dalam hati, gambira terus-terusan. Kalau di muntung, senyum terus-terusan. Kalau di ilat, memuji terus-terusan. Kalau di tangan, babuka terus-terusan. Tangannya babuka, napa artinya? Pemurah artinya. Hah? Meminta. Macam apa pamurahnya? Di antara pamurah, saban tangah malam bangun, maangkat tangan satinggi sampai kalihatan katiak, mandoaakan seluruh muslimin muslimat. Nah, mendoakan dirinya lebih dahulu, guru-gurunya, ibu bapanya, kulawarganya, jirannya, kemudian secara umum nang mati-mati, nang hidup-hidup, teristimewa nang mati kasusahan, susah akhirat, dikiriminya dengan bacaan Quran, dengan tahlilan, dengan macam-macam. Ausil thawaba dzalika ila arwahi anu, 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 anu. Sendirian di dalam keadaan istrinya tidur, anaknya tidur, orang lain semua tidur, hanya yang tidak tidur tikus, karena diberak kucing. Jadi waktu itulah sulusul lailil akhir dia memanjatkan tangannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, syukur tangan. Syukur kalau di batis, katuju mendatangi hajat-hajat urang. Syukur di dada, luas dan lebar dadanya. Sasar sahari dadanya itu sasar balebar, Sasar sahari balebar, bukan balebar ukurannya. Mun mintu baju kada sedang lagi sampai seminggu baulah terus. Artinya lebar dada, luas dada. Panyamanan, iya jua kata. Panyanangan, iya jua kata. Ha? Nah. Kalau di pikiran nang kaya apa syukurnya, kadada masakali tapikir bala dan musibah. Hanya nikmat sahajalah yang ditafakurkannya. Siapa nang paling sampurna syukurnya? Siapa nang paling sampurna sabarnya? Seluruh alam hanya satu. Jibril kah? No. Mikail kah? Enggak. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Kita jangan lupa, pambuka dada. Partama, kita harus membuka dada kita, maingatakan bahwa sifat kita dan alam semesta asalnya adamun mahdun, tiada ada sama sekali. Hanya yang ada Allah Subhanahu wa Ta'ala sendirinya. Kuntu kanzan makhfiyan. Di sinilah letaknya perkataan la ya'rifullaha illallahu, la yadhkurullaha illallahu, la ya'lamullaha illallahu, la yarallaha illallahu. Di martabat yang tiga yang kadim ini, baik wahdah, wahidiyah, ahadiyah, itu duduknya di situ. Lagi baluman ada lagi makhluk. Kemudian pembuka dada nang kedua, kita harus ingat bahwa Allah Ta'ala itu bersifat mencintai, mangasih dan sayangi. Apa awal-awal yang dikasihi, dicintai, disayangi Allah? Yaitu menciptakan makhluknya. Itu awal nang dikasihi Allah, menciptakan makhluknya. Maka terciptanya makhluk ini daripada hadrat cintanya Allah. Misal, terciptanya anak bayi yang masih di dalam perut ibunya, hasil daripada cinta ibu kepada ayah, cinta kepada ayah kepada ibu, terjadilah kehamilan. Itu misal banar aja. Tuhan kada kawa dimisalakan. Yakanya indah, indah. Maulah bisi anak, inya indah. Kada mau. Ujar urang bahari babalakangan. Kada mau. Nah, ini pembuka dada. Pertama, kita kadada lalu. Nang kadua, Allah itu cinta, kasih dan sayang maulah makhluknya. Lalu makhluk ini tercipta dari kecintaan Allah tadi. Ini pembuka dada ini. Kena ada masanya di pikiran ikam itu masuk ke hati. Ada kena. Kadang-kadang dikakus. Nah, napa kena hasilnya ini? Munnya tabuka nah, ikam itu kena cinta kepada Allah. Karena seakan-akan membalas budi. Tapikir tak, lamun aku ini wujud daripada cinta, kanapa aku kada mencintai? Nah, iya kah? Ya kah? Timbul sakira paham parmisalan, lamun abah haja nang cinta handak baulah anak, umanya indah. Maulah? Kada mau jua. Paham kah? Kada mau jua. Dari kudrat iradat. Nah, itu. Dari uma dan abah, misal. Dari kudrat iradat nang sahakikinya. Paham kah? Amun ikam tadi cintai Tuhan bahari, unda katuju banar handak maulah si anu nini. Dari katujunya Allah, lalu diulahnya. Kanapa hidup kita ini sasar sahari, sasar kada katuju lawan Tuhan? Aturannya sahari-sahari itu batambah katuju, batambah katuju, batambah katuju, batambah katuju. Aturannya. Kenapa jadi terjadi sebaliknya? Karena kada dipasang. Pembuka hati ini kada dipasang. Aturannya mbah bangun guring pasang, handak guring pasang. Pabila sudah bapasang, ngarannya gin bapasang, karis saja mbahnya sudah dipasang di sini. Bah, lain pinanya. Ya kah? Nah, kacamata aja mbahnya sudah dipasang. Bah, batambah harga diri. Nang nyata harga kacamatanya dulu. Nah, jadi banyak nang kada tapasang. Sudah ada bandanya, tapi kada dipasang. Dipasang jua, tapi mbahanu dipacul. Kadang-kadang dipasang, kadang-kadang dilepas. Kuntu kanzan makhfiyan fa ahbabtu. Nah, inggan situ tadulu. Lah? Lah? Nah, lah. Jadi terjadinya makhluk ini dari cintanya Allah. Satu. Lalu setiap makhluk Allah, ya kah? Itu ada hikmahnya. Setiap orang laki istri handak baulah anak, pasti ada tujuannya. Kalau manusia ada tujuan. Kalau Allah bukan tujuan, tetapi hikmah namanya. Paham? Tujuannya uma lawan abah bisi anak napa? Supaya apa? Hah? Supaya apa? Hah? Nah, kalau kau menyambat, ya pang, nyaringi sedikit nah. Pokoknya samunyaan satu kelompok aja. Bukan sekelompok A, B, C, kada. Satu kelompok jawab, munnya salah, salah sanyaan. Supaya apa? Hah? Hah? Supaya membantu orang tuhanya. Itu termasuk akur 25 nomornya. Hah? Ya kah? Supaya menyenangkan itu secara umum, supaya menyenangkan. Adakah nang mengangkat tangan supaya menyenangkan? Ada 100. Dalilnya, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. Apa makna qurrata a'yun? Menyenangkan. Ya? Ya. Ya kah? Quran coba dipadahkan lain, yuk. Membantu tadi hasil daripada menyenangkan tadi. Ya. Lalu Allah Ta'ala menciptakan makhluk kita nah. Fa ahbabtu an u'rafa. Aku itu cinta supaya, ini supaya maksudnya ini bukan tujuan, bukan karana lah. Nah, hikmahnya aku ingin menciptakan makhluk an u'rafa, ya kah, agar si makhluk ini semua mengenal aku. Ini pabila makhluk Tuhan, ya kah, disuruhnya mengenal inya. Ya nih. Macam apa mengenal Allah? Kada kawa. Kada kawa. Mengenal Allah kada kawa. Hah? Kada kawa. Nah, itu. Lalu di dalam sambungan hadis qudsinya, "Fa khalaqtul khalqa, fa khalaqtul khalqa, fa ahbabtu an u'rafa, fa khalaqtul khalqa." Iya kah? Fabi arafuni. Fabi arafuni. Maka dengan aku jualah mereka itu mengenal akan aku. Jelas? Ya kah? Macam apa keterangannya tadi? Nang mengenal Allah dengan Allah tadi. Allah ciptaakan akal. Akal. Akal diciptakannya dan Allah ciptaakan umur balig. Itu. Jadi kalau umur baluman sampai, atawa sampai jua umur tapi urangnya gila, kada disuruh Tuhan makrifat. Paham? Atawa urangnya berakal tapi baluman balig, kada disuruh jua mengenal. Balig itu dari siapa? Dari Allah. Dari Allah. Balig nitu umur kada? Umur. Biar inya balig dengan mimpi, ya baumur jua kalo. Baik inya balig dengan haid, umur jua kalo. Nah, sedangkan umur ini termasuk nikmatul imdad. Kita kembali pulang kepada pembicaraan nang hari. Wujud kita ini nikmatul ijad, Dawamul wujud, umur kita sampai balig, nikmatul imdad. Kamudian ditambah akal, nikmatul imdad. Maka dengan akal itulah, dengan umur balig itulah, yang namanya itu adalah bantuan Allah, mereka mengenal akan daku. Coba kada baakal, macam apa handak mengenal Allah? Ya kan? Coba masih kananak halus, dimapa handak mengenal Tuhan? Kada tahu di Tuhan kananak halus. Nah, mulai balig barakal itulah diwajibkannya kita itu menjadi arif bagi inya. Mestinya tidak ada orang yang bersyahadat dua kalimah yang tidak arif billah mulai balig berakal, sama ada laki-laki maupun perempuan. Mestinya semua arif. Kemudian dia jadi raja, tapi arif billah. Jadi wapres, arif billah. Jadi pangab, arif billah. Jadi RT, arif billah. Jadi tukang syasyafu pun arif billah. Laki-laki arif billah, bini-bini arifah billah. Dikawinakan arif lawan arifah, uma anaknya nitu wal baladut thayyib yakhruju nabatuhu biizni rabbih. Mestinya. Jadi nang diwajibkan kita itu malajari dan diwajibkan si nang ini balajar masalah makrifat. Fak makrifat. Apabila umur 25 baru mangaji makrifat, maka berdosalah mulai balig sampai 25 itu. Karena bukan fak yang mestinya awal-awal dimasukakan di dalam darah daging. Kenapa jadi dikemudiankan fak itu? Iya, lalu repot dunia. Nang laki kada panyabar, nang bini kada panyukur, nang anak kada parido, nang mintuha kada panyumbahyang, nang pawarangan kada pamuasa, kada cucuk bahabis. Sabab fak nang dilajarakan ini lain. Artinya urang ini kada tahu di tugas diri. Nang paling pertama tugas diri. Nah, lalu sampai pada hari ini, ya kah? Lalu tahu banyaknya dosaku. Dosaku banyaknya. Katahuan dosa banyaknya, iya berapa? Sasar batuha umur, sasar tahu tuh banyak dosanya. Kanapa jadi balajar fak nang bukan jurusan makrifat? Kanapa jadi fak nang lain? Kanapa? Si nang jadi gurunya pang, kanapa jadi malajari muridnya nang di luar dari fak makrifat? Kanapa? Lu banyak ai dosa jua. Ya katidak, masya Allah, samunyaannya mah sakali arif billah samunyaan. Ya kah? Amunnya arif lawan Allah Ta'ala, bala itu dari Allah, isinya untuk membersihkan, sabar kada? Sabar. Yakanya tahu ini daripada Allah Ta'ala, ngarannya nyaman. Napa? Syukur. Mulai umur balig, nang laki-lakinya syukur sabar ridho, nang bini-bininya ridho syukur sabar jua. dilakiakan, dibiniakan. Apa ada nyaman banar hidup. Biar kada bisi baras, tapi nasi bungkus ada aja. Jadi kada ngalih lagi, tinggal manyuap aja. Walau anna ahlal qura amanu lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Hah? Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Nah, jadi nang jadi marepotakan ka urang banyak, sasudah inya dulu nang repot, lantaran asalnya tatambaian pondasi salah maandak. Nang diolah pondasi bata, rangkapannya 100. Macam apa? Nah, itu. Pondasi itu nang awal sama sekali. Mulai awal handak maempor, handak maempor, Allahumma jannibna hantua. Ya kah? Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Tu hanyar mamulai handak maandak. Napa ngarannya lamun urang nang batanam banih tu, napa ngarannya tu? Asak. Nah, ya, limbahnya sudah handak mamasukakan, artinya napa? Kaluar banihnya nitu, lain pulang di dalam hati, ada pulang dalam hati. Wa huwallazi khalaqa minal ma'i basyaran faja'alahu nasaban wa sihran wa kana rabbuka qadiran. Baimbai lawan manembak dar. Nah, itu. A antum tazra'unahu am nahnuz zari'un. La bal anta. Bal anta. Pahamlah? Ha? Nah, itu. Macam apa mengenal Allah? Dengan dua cara. Kadua-duanya ini, napa hukumnya? Fardu ain. Mulai balik berakal. Pertama, secara jumlah, garis miring baborong, garis miring angka Romawi global, yaitu bahwasanya zat Allah itu ada, bersifat kesempurnaan yang tidak ada hingganya. Mustahil bersifat kekurangan adanya, dalilnya makhluk nang baharu nih, baharu alam. Sebuting, ya kan? Masuk di waktu tetambaian balik nih tuh. Jadi siang malam, siang malam isi utaknya napa? Aku bisi Tuhan. Sifatnya banyak banar, samunyaannya sampurna. Atau dengan arti lain, aku bisi Tuhan, sifatnya banyak banar, samua manarik perhatian. Itu aja isinya kan anak itu utaknya siang malam itu aja. Kadada baisi nang iman di dada rasa batambah. Kadada. Kada dilajari pak nitu kada. Ngitu aja kan nang bajalan di utak mata. Kan anak ini mulai balik baakal nih, baik bini-bini, baik laki-laki. Aku ini kadada bisi sama sekali sifat kacawali saraba kurang. Ujar si kananak nang balik ini. Ya kah? Hah? Paham kah? Tuhanku nang sampurna, aku ini saraba kurang. Ya kah? Akalnya batambah kena nek. Nah, akal batambah. Lamun urang nang kurang bakawal papadaan nang kurang, sami mongon podoai. Mestinya ini akal. Pabila kurang, musti mendekati yang sempurna itu. Itu timbul kan di utak. Apalagi gurunya nang memimpin, nyawa mun sudah merasa kurang itu berandai nyawa. Kadada kawa usaha ikhtiar nyawa. Handak baparak lawan nang sempurna. Ha? Nak manggung gogoh kaya mana? Nah, itu. Gurunya pulang nang kaya itu. Pimpinannya nah. Oh, itu lagu bahari ja. Ini dasarnya nang kaya ini dasar kadanya nang bahari ja pang. Tu bahari, wahini kada cucuk lagi jar nitu. Ai. Jadi rupanya urang nang bamadahakan itu tauhid bahari. Kalu tauhid wahini kada cucuk lagi. Lamun mintu kapala nyawa ditarah, jangan kupiah nang baalih, nukar sapatu kalah kada sedang misalnya, ya kalo ganalan batis, batis nyawa halusi bungulai. Apa? Tauhid handak dialih. Itu urang nang gila bagusnya sudah. Ahlus sunnah wal jamaah handak diobah. Fikih ahlus sunnah jamaah nang bagusnya handak dirusak. Tasawuf nang saling bagusan sudah dipadahakan mahalangi pambangunan. Dasar bungul babanaran. Nah, ya handak mangaluarakan lok lima ja. Tapi insya Allah munnya masih ada aja lagi. Guru Jainal kada kawa handak maubah. Kandangan kalu nih. Wah, itu, itu. Guru Jainal, Taniran. Agak gampangan, satu Taniran sini nih. Mengenai akal, ya nah. Akal inilah, akal inilah yang dinamakan hakikat insan. Yang disebut hakikat insan adalah akal. Artinya apabila kada baakal, nah apa ngarannya? Hah? Nah iya. Rikwa. Apa rikwa? Ya warik. Ya kah? Nah. Akal ini terbagi dua. Ada nang waras, ada nang karas. Kanapa jadi waras? Nah, akal nang waras timbul dari makanan minuman yang waras. Itu susunannya. Makanan minuman yang waras timbul dari usaha akhtiar yang waras. Itu. Siapa usaha akhtiarnya kada waras, misalnya korupsi, niscaya akalnya itu kada waras. maka orang itu bukan manusia, tetapi adalah rikwa. Sesuai kata orang, warik datang ka kebun kacang. Nah, di sini, oleh sebab itu urang Hadramaut, mulai Sayyidi Ahmad bin Isa An-Naqib Al-Muhajir ilallah, yang diutamakannya adalah nang masuk ke dalam parut. Satu. Dan nang diutamakannya satu lagi adalah sahabat. Dua inilah nang paling diutamakan oleh urang Hadramaut. Nah. Jadi pertama, kulu minat thayyibah, nang kedua, al-mar'u ala dini khalilih, falyanzur ahadukum man yukhalil. Inilah tugas kita untuk diri kita dan anak kita, supaya nang jadi umpan kita ini halal, umpan anak kita halal. Kemudian mencari sahabat yang soleh kita, dan mencariakan kawal kita sahabat yang soleh. Minta tak? Yang kedua, cara mengenal Allah, yaitu secara dengan tafsili, atawa dengan bahasa Banjarnya tunggal bigian. Hah? Atawa dengan secara mendetail. Nah, nang banyak tadi sampurna sanyaan, cuma 20 biji aja nang diwajibakan kita itu kenal dengan yakin. Bukan hafal aja, kenal dan yakin. 20 aja. Padahal sifat Tuhan banyak banar, samunyaan sampurna. Ikam misalnya ada melihat seseorang mempunyai rumah, sagalanya komplit di rumah situ, kadada nang kada tatinggal. Nang kaya apa hati ikam, katuju kah kada kah? Katuju. Kada usah rumah dulu, padapuran aja tah, kadada nang kadada, sanyaan ada, parampahan cukup, samunyaan ada. Napa rasanya hati ikam? Katuju kah kada kah? Nah. Lalu takuni akal, kanapa nyawa ini kada tapi katuju lawan Tuhan? Maka Tuhan itu sifatnya banyak banar, sampurna sanyaan. Kanapa jadi kada tapi katuju lawan Tuhan? Kanapa katuju lawan diri nyawa sandiri? Kanapa katuju lawan nang lain? Kanapa? Hah? Jawabannya nang tadi, karena umpannya itu bukan daripada yang halal. Lawan karena kawannya bukan orang soleh. Jawabannya itu. Hadis lawan Quran kada kawa diingkarakan lagi. Jadi kapan masanya kita taubat daripada kekeliruan kita yang sudah berapa lamanya itu? 20 yang wajib, 20 yang mustahil, satu yang harus. Masing-masing dengan dalil. Ya kan? Kalau 20 wajib, 20 nang mustahil, satu nang harus, 41. Termasuk di dalam sambatan la ilaha illallah. Lawan sagala rasulnya, ampat nang wajib, ampat nang mustahil, satu nang harus. Sembilan. Termasuk di dalam sambatan Muhammadur Rasulullah. 41 tambah sembilan sama dengan 50. Disebut aqaidul khamsin. I'tikad yang 50. Masuk kepada satu persatu. Pertama, Allah bersifat wujud. Artinya ada. Tidak diterima oleh utak lamun Tuhan itu bersifat kadada. Karena dalilnya nang karencungkungan nini inya nang maulah. Ya kah? Hah? Dan kedua, Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Kalau orang sudah kenal begitu, namanya arif billah alladzi sifatuhu al-wujud. Arif sudah orangnya. Paham kah? Paham kah? Nah, kemudian tujuan yang kedua, hikmah yang kedua, liya'rifuni, artinya liya'buduni, supaya mereka jadi abdi aku, ujar Tuhan. Ini hikmahnya. Kita dijadiakan Tuhan untuk dua. Pertama jadi arif billah, kedua jadi abdi Allah. Macam apa orang yang sudah arif billah, yang sifatnya wujud, bagaimana cara mengabdikan diri kepada Allah itu? Yaitu dengan memperbanyak menyebut dan mengingat asma-asmanya. Itu lamun hanya kenal Tuhan bersifat wujud, artinya ada, mustahil tiada, dalilnya baharul alam dan Allah, tapi orangnya kada tapi maingatakan Tuhan jua. Masih orangnya di sini aja lagi nah, di sini aja nah. Napa nih, buku napa ngarannya? Buku kada ingat. Bah lali. Lali itu kan kada ingat kalo. Berarti orang tu arif tapi kada abdi Allah. Caranya bagaimana? Apa yang dilihatnya, ingat ciptaan Allah. Apa yang didengarnya, ingat ini ciptaan Allah. Apa yang dirasakannya, ini ciptaan Allah. Apa yang dimakan, diminum, dipakai, diduduki, dijalanakan, dimacam-macami, pokoknya semua ciptaan Allah. Dan lidahnya membaca asma Allah. Hu Allah, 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 la ilaha illallah, ya Rahman, ya Rahim, ya Dzal Jalali wal Ikram, ya Hayy, ya Qayyum. Pokoknya orang yang arif billah dengan sifat wujud, banyak zikir daripada lupanya. Begitulah. Jadi orang itu namanya arif billah dan abdi Allah di sifat wujud. Nah, itu. Dua, kidam. Ingatakan kidam, jangan mengidam. Kidam artinya sedia kada berpermulaan. Mustahil Tuhan itu didahului oleh tiada. Dalilnya huwal awwalu dan baharu alam. Macam apa cara pengabdiannya supaya jadi abdi Allah yang bersifat kidam? Ya kah? Kalau Tuhan tidak ada permulaannya, inya itu memandingakan awakku ini ada permulaannya. Awakku ini permulaannya kadada. Siapa nang maulah? Mintu langsung akal nih, nya akal nang maulah Tuhan. Oh, Tuhan kah nang maulah. Nang sempurna nitu kah nang maulah? Hiih. Apabila ingat nang maulah ini nang sempurna, nang kaya mapa hati? Sarik kah, sakit kah, imung kah? Imung. Jadi cara pengabdiannya hatinya imung, hatinya senang. Nah, ini hanyar balik, hanyar datang bulan, hanyar bemimpi, anu, naik nyiur, Sudah banyak zikir, sudah kada pernah sakit hati lagi. Kalau masih sakit hati, belum lagi abdi Allah nang Tuhan bersifat, anu apa, kidam. Mestinya orang nang sudah yakin Tuhan bersifat kidam, tidak ada lagi khaufun, tidak ada lagi huznun, lahumul busyra, sampai ngarannya Tuan Haji Busra. Mestinya begitu. Coba gunakan akal. Aku asalnya kadada. Kalau Allah memang asalnya ada. Kalau aku ini didahului oleh tiada. Allah itu nang maulah. Nitu urangnya sempurna banar. Nitu nang maulah. Kenapa jadi aku jadi sakit hati? Kenapa aku jadi kada syukur? Kada gembira? Kenapa? Nah, jadi ngarannya urang tu gembira kepada Allah hatinya. Muntungnya pang selalu membaca bacaan puji-pujian. Alhamdulillah, lakal hamdu ya Allah. Dan selalu mukanya ini senyum terus-terusan. Munnya ditakuni, kenapa ikam pina senyum terus? Oh, hamba siapa dulu? Dong. Kenapa jadi senyum terus? Hamba siapa dulu? Dong. Nah, itu. Nang kaya urang nang betapak dada, nang pina nang bapadah harat, padahal kagambiraan. Hah? Inggan ujud aja dulu, buku lali hilang. Kada mau lupa lagi. Hah? Nang lakinya kaya ini, nang bininya kaya ini, nyaman banar kada. Sampai mengaji pulang kidam, nang lakinya kada penyakit hati, nang bininya kada penyedih. Napa rasanya? Hah? Hah? Iya kalu ngarannya nitu sirih saurat. Inya badadua balajar. Sama nang awal didangarnya nang ini. Siapa gurunya? Nanti dulu dong. Kita jangan bicarakan itu dulu. Baqa, Allah Ta'ala kakal, mustahil binasa, dalilnya wa yabqa wajhu rabbika. Kalau nang kidam tadi dalilnya huwal awwalu. Ada nang ini wa yabqa wajhu rabbika dan baharu alam. Macam apa abdi Allah? Orang yang sudah kenal Tuhan bersifat baqa, cara abdi Allahnya itu bagaimana? Ingat bahwa dirinya ini bakal hancur, bakal mati. Lah, nah, jadi pengabdiannya taubat dan istighfar. Hanyar balik sudah banyak taubat dan istighfar. Padahal urang hanyar balik nitu kada badosa, sudah diberi, artinya pil panahan panyakit. Ya kaya wayahini ta, baluman lagi tuha sudah diinjeksi dengan imunisasi. Nah, untuk menangkal segala penyakit macam-macam. Model anak ulun diberi imunisasi, jangan sampai penyakit batukan, sekalinya sampai wahini batukan aja. Nah, itu. Jadi rupanya imunisasi itu tuh usaha jua ya kalau amunnya Tuhan maiyakan hasil, amunnya kada, kalu pang pasti, siapa madahkan pasti, anak ulun masih aja batukan. Artinya jangan dipadakan pasti. Kalau pasti itu berarti itu jadi Tuhan yang ke nomor berapa. Ini hati-hati itikad kita nih, jaga jangan sampai syirik lawan Allah ini. Macam-macam sudah cara-caranya itu. Datang dari orang kafir. Coba. Istighfar dan taubat jarnya. Ya kah? Istighfar dan taubat. Nah, jadi ya kabacaan wujud tadi la ilaha illallah, qidam tadi alhamdulillah, adapun baqa astaghfirullah. Yaka dibaca jalan muntung. Nah, itulah abdi Allah. Jadi masing-masing sifat ini ada cara pengabdiannya. Pas balik langsung banyak ingat lawan Allah, langsung kada sing sakitan hati lagi, langsung banyak istighfar dan taubat, ya kah? Baqa. Juga baqa. Mukhalafah lil hawadis. Allah Ta'ala menyalahi bagi segala nang baharu mustahil bersamaan. Dalilnya laisa kamitslihi syai'un dan baharu alam. Macam apa cara abdinya? Abdi Allahnya nih, ya kah? Yaitu menjaga jangan sampai ada was-was di pikiran nang bahwasanya Allah itu di mana. Jangan ada was-was itu. Allah itu di mana? Jangan ada was-was itu. Nya kadang-kadang datang itu was-was. Hajin Tuhan itu di atas langit. Apang urang rajin badoa minta nintu nah. Tentu nang manggugurakan di atas. Nah, ini dijaga jangan ada was-was. Hah? Hah? Hajin Tuhan itu di dalam bumi, apang rajin urang mancari intan manabuk nintu nah. Di dalam tanah urang manabuk, hajin Tuhannya di mana? Apalagi mambuka pulang, mambuka pulang anu terjemah Quran, terjemah. Hah? Nah. Baca nitu terjemahnya urang tafsirnya, tafsir pun pulang nang ditahkikkan, jangan tafsir sembarangan. Kenapa jadi Kasyful Anwar membaca tafsir mulai dahulu sampai sekarang tafsirnya Jalalain? Kenapa? Kita kada kawa, sidin sudah meninggal, pernah ponakan. Kalu urang bahari sudah mamilihakan gasan urang daerahnya nini nah. Kanapa jadi I'anatut Thalibin Bajuri nang dibaca? Kalu urang bahari sudah mamikirakan kasalamatan urang daerahnya nini nah. Diaturakan semunyaan sudah pak-mapaknya itu kada. Kalu kita banar ya nang bah kada gampangan, urang tuha mamikirakan banar sampai satuntungnya. Nah, ya. Jadi menjaga jangan sampai ada was-was itu tadi. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Nyawa kada malihatkah unda di dalam diri nyawa? Lalu di mana Tuhan leh? Tuhan tentu di dalam situ Tuhan lah. Oh, ini nang dijaga jangan sampai ada tadi. Was-was itu datang dari macam-macam. Nang biasanya was-was itu datang dari orang yang tiada ikhlas di dalam ibadahnya. Kalau orang ikhlas ibadatnya tidak ada was-was. Buktinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ikhlas menuju Tuhannya, tidak terpengaruh dengan apa yang di kanan dan di kiri, sehingga surga pun ditinggalkannya, tidak mempengaruhi surga itu. Wa anna ila rabbikal muntaha. Jadi tidak terganggu dengan makom, tidak terganggu dengan macam-macam. Kalau kada sampai pandangan kepada Allah, belum lagi dinamakan sampai. Itu biasanya semuanya dari kada keikhlasan hati, jadi timbul tatahan di makom, tatahan di hal, tatahan di macam-macam. Habib Abdullah Al-Haddad bajalan di hutan, siaha. "Assalamualaikum ya wali Allah, ulun ini adalah rumput anu, dan kalau dicampur dengan rumput anu jadi obat anu." Guru sidin menyuruhakan terus, la taqif. Yakanya batahan di situ jadi napa? Tukang tatamba. Sangka urang wali, padahal tukang tatamba. Tatahan di situ. Cuma ada nang memimpin, itu lain dari nang dituju. Guru Seman, ada murid sidin malapor, "Ulun malam tadi bamimpi badapat Rasulullah. Rasulullah bakirim salam lawan pian." "Napa artinya?" jar sidin. "Ya, tapang ulun handak bahabar lawan pian ni, artinya batakun napa artinya. Kada lawan nyawa aja dulu, napa rasanya?" "Kada tahu ai ulun. Mun lawan unda artinya nyawa itu pang guring." Nah. Jadi nang pina handak nang gonol idung tu kada kawa. Padahal maksudnya rasa hebat ngintu kalo, rasa gambira, kada kawa. Langsung dihalusakan sidin idungnya. Baarti nyawa sidin pang guring, tuntung. Abu Jahal tu jar sidin bamimpi kawan Nabi malihat kainya. Kada kawa babunyi lagi. Malihat lawan Nabi sudah, tapi kada maasi lawan Nabi. Jadi nang penting biar kada bamimpi asal maasi. Titik. Puas kada? Sarik kah? Mun sarik, turun. Guru Saman. Allah yarham. Itu abdi Allah. Dan kalau kata-kata lidahnya, supaya jangan ada was-was tadi, banyak membaca tasbih. Subhanallah, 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 subhanallah. Itu mencegah daripada masuknya was-was kalau pina ada mentasbihakan Tuhan. Nah, itu cara abdinya tadi. Napa tadi? Qiyamu binafsi, Allah Ta'ala itu berdiri sendirinya, maksudnya Allah Ta'ala kada bahajat lawan nang lain. Artinya, Tuhan itu sugih dan kaya. Dalilnya, wallahul ghaniyul hamid. Iya kan? Hah? Dan baharu alam. Iya kan? Nah, dan baharu alam. Nang kaya apa cara pengabdiannya? Nah, lamun sudah tahu sorong nih, saraba kada bisi, napa aja sorong kada bisi, mbah pakir. Allah Ta'ala ini bersifat qiyamuhu, sugih, marasaakanlah nang susah nih, kada maulah baparak-parak lawan nang sugih. Hah? Coba lihat. Jadi kita ini mesti mendekatakan kepada nang maha kaya itu, mau tidak mau. Sakurang-kurangnya kita itu sawab sarawin. Ya. Amun kada jua dapat artinya banyu hujannya, tanfiyasnya. Ya kah? Nah, ada jua. Artinya tampiasnya ada jua. Nah, itu. Jadi ada timbul pikiran akal tadi pang, tapi akal nang waras. Lo handak mendapat aja ke situ. Napa artinya? Artinya sesuatu apapun lapurnya ke Tuhan. Nabi Musa sakit gigi. Tuhan, napa? Nah, nah, sakit gigi nah. Nda tahu ya. Obatnya apa? Tuh. Rumput kumpe cacak. Nah, itu. Nya ada kumpe cacak lagi banyak aja di rumah itu. Nah, itu ambil basuh. Pirik tapalakan. Diambil lah dibasuh pirik tapalakan baik. Alhamdulillah. Iih, ya Tuhan. Lawas, lawas sakit pulang gigi. Balalu maambil ha rumput tadi, babanyak lagi. Mamirik-mirik tapalakan, babangat sakitnya. Lalu bapander, Tuhan, samalam baik nang nia, kanapang jadi babangat? Ujar Tuhan, nang samalam balapur, nang naya kada. Nabi Musa tu urang Ulu Sungai kah jar? Kada. Kada. Jadi lapor. Lawan siapa lapornya? Lawan Tuhan. Mun malapor lawan manusia nang bisa mangaruh jua. Kam bisa kalo minta garak lawan jam beker, bisa kalo? Habis bunyinya nitu. Artinya kunciannya ya masih guring aja lagi ikam. Nah, sabab inya kada kuasa manggarak jua. Bapasan lawan nang tukang jagalnya sudah. Garak unda kena pukul 2, jangan manggarak kita, tasbih nang di tangan inya hilang. Artinya inya taguring jua. Nah. Nah, cara pangabdiannya itu, seluruh apapun hajat kita mesti lapornya ke Allah. Nah, bab kada baduit kena lawan Tuhan lapor. Jadi bini kada tahu. Lamunnya bapadah lagi aku lawan bini, aku kada baduit banyak eh. Lah, jarnya. Wani babini ja tapi kada duit jua. Lah. Nah, supan jua kalo. Supan mun malapor ka lain, supan. Ada tasupan nah. Nah, itu cara pangabdiannya. Jadi kalau wujud abdi Allah, zikir. Qidam abdi Allah, syukur. Baqa abdi Allah, ha? Istighfar wan taubat, ya kah? Mukhalafah, subhanallah, ya kalo? Nah, itu qiyam nafsi, malapurakan segala hajat ke Allah. Nah, itu. Wahdaniyat, asa. Zat Allah Ta'ala itu kada babilang habis ya. Sifatnya pun satu persatu, ya kah? Nah, dan yang lain kada bisi perbuatan, hanya inya aja. Jadi artinya asa pada sifat, asa pada zat, asa pada af'al. Nah, itu dalilnya qul huwallahu ahad dan Baharu Alam. Cara pengabdiannya yaitu syuhudul af'al atau muraqabatul af'al. Napa aja, napa aja, napa aja, hingganya di dalam hati kita itu nang dilihatnya hati ini adalah af'al. Artinya nang dipandang si akal nih, af'al Tuhan nang dipandangnya. Tapi akal tadi nang waras. Nya kalau nang kita tahu banar sudah wahini dasar kada waras akal unda aja. Masih ini lagi lah. Katuju di akal di sini mandak lali. Mintu tah syuhudul af'al. Jadi ngarannya orang tu arif billah dan abdi Allah wahdaniyat. Kudrat. Allah bersifat kudrat, artinya kuasa mustahil, lamah dalilnya, innallaha ala kulli syai'in qadir, dan baharu alam. Cara pengabdiannya, kalu Tuhan itu nang berkuasa, kita ini dikuasainya. Jadi pabila dikuasainya, jangan handak basifat sombong. Nah, itu artinya. Jadi kadada lagi mulai balig kah, kadada sombong lagi kan anak nini. Asal aja mulai balig tuh balajar inya akalnya waras. Kadada sombong lagi, lamunnya balum balig memang sombong pang. Munnya balig balajar ampih aja sombong inya. Bininya kada sombong, lakinya kada sombong. Badadua nyaman, rami badadua, rami banar tu pang. Kadada nang sombongnya kadada, sebab sudah kudrat mengaji. Nah, itu. Lah, iradat Allah Ta'ala menentuakan. Kadada nang kada ditentuakan Tuhan semunyaannya, semunyaan ketentuan Tuhan. Masya Allahu kan wa ma lam yasha. Dalilnya fa'alun lima yurid dan baharu alam. Cara pengabdiannya kepada Allah, yaitu nang ditentukan Tuhan ini saling banyakan dibagi dua. Ada nang cucuk lawan liur, ngarannya nikmat. Ada nang kada cucuk lawan kahandak kita, ngarannya musibah. Macam apa cara abdinya, abdi Allahnya? Nang cucuk lawan liur ridho dan syukur, nang kada cucuk ridho dan sabar. Nang kaya itu kah? Nah, ya kah? Nah, termasuk syukur ini nih. Kadanya kawa pang langsung nang ini ikam mun kada belajar sifat 20 dulu. Hanyar kawa belajar nang kaya ini. Nah, itu pang tadi, ya kah? Jadi ini babulik, mau aja kalau babulik. Mangananak berataan, ini ngarannya urang tuha ajaib. Nah, itu pang tadi. Jadi napa aja nang datang, pertama nang menyambutnya ridho dulu. Kemudian dilihat ya nang datang ini, napa? Nya model babungkus nih lah. Pak datang bungkusan ridho dulu. Sekali dibuka, kada cucuk wan liur, sabar-sabar aja. Nah, bak dibuka cucuk wan liur, lakas-lakas makan. Nah, nguap-nguap lah kada, alhamdulillah. Nah, mintu. Maulah siang sabulanan, maukah malam sabulanan? Nah, maulah artinya nikmat terus-terusan, maulah bala terus-terusan. Nah, jadi mesti 30 tahun kita di dalam nikmat, hanya kada sampai setahun kresmo. Kada sampai setahun kresmo, sudah beguna bedaur-daur lah. Bahancur-hancur anu kanturan. Oh. Nah, itu berapa lawasnya nyamannya? Nang sakitnya hanyar satumat haja. Urang kada bintu kada loko. Nah, jadi itu sabar dan syukur tadi di bawah dari ridho. Jadi ridho itu abdinya, kemudian dilihat bungkusan ini. Cocok lawan liur, kawali syukur. Kada cocok, sabar kawalnya. Mulai balik nang kaini, nang lakinya kaini, nang bininya kaini. Uma, kada rami lah rumah. Rami banar. Ilmu. Uyuh ai aku, ikam maka am catat terus kena pulang dulu kalau panjang umur. Kalau panjang umur. Kalau panjang umur, kalau kena pulang minggu di muka. Ini nang sakira kita dulu nah ingat, nyaman kena malajari lawan siapa kan nang dilajari, iya kalo? Nah. Syukur itu adalah makom yang paling mulia dan derajat yang paling tinggi. Ujar Tuhan, syukurlah nikmat-nikmat Allah jikalau kamu betul-betul menyambah kepada Inya. Artinya, kalau urang nang menyambah Tuhan itu, nang babujuran menyambah, yaitu karana syukur ya nih. Ya kada ditakuni nyawa nih, kenapa jarang jadi menyambah Allah? Karena aku berterima kasih. Ya ka bahasa kampungnya pang, Nyawa kanapa jadi siang malam baibadat? Karena unda batahur budi. Nah, mintu batahur budi bahasa Banjarnya. Artinya, di dalam hatinya itu dorongan imbias-imbias syukur. Ibadahnya itu diimbiaskan oleh syukur di hati. Nang mendorong ibadatnya karena kaimungan. Nah, itu in kuntum iyyahu ta'budun. Qala ta'ala, kulu min rizqi rabbikum wasykuru lahu. Minumlah banyu niur. Hah? Minumlah, salah. Makanlah niurnya, minumlah banyunya, jangan sabukuan lalu. Mun sabukuan lalu, lawan kulitnya, lawan anunya itu matinya min, artinya sabahagian ja, ya kalo. Makanlah iwak sabahagiannya aja, tulangnya napa? Tinggal, itu jadi min tah. Tapi limbah sudah makan, wasykuru lahu, nyawa itu handaklah bakarja dengan syukur kepada Allah. Jangan makan guring, makan guring, makan guring. Ada urang ni kada, imbahnya makan itu batarima kasih kepada Allah. Nah, minta sekurang-kurangnya mengucap alhamdulillah. Wa qala ta'ala, i'malu ala Dauda syukra wa qalilun minasy syakur. Hai Daud dan kulawarganya, bekerjalah kamu dengan dorongan hati karena syukur kepada Aku. Nintu maknanya ini. I'malu ala Dauda syukra. Beramal itu karena dorongan syukur. Kalau urang ya nah beramal karena dorongan syukur, sama lawan urang minum banyu karena hatinya gembira. Coba kalau urang hati gembira minum banyu, nang kaya mapa parasaan nyamannya itu? Mapuas tu pang. Lamun rahatan nang kada nyaman hati minum banyu, nang kaya mapa pulang? Kurang jua kada nyamannya. Ha? Ya kah? Misalnya aja banyunya nitu anu, dinginnya sedang, panasnya sedang, imbahnya manginum nitu mesam. Alhamdulillah, ujar bah maarap. Coba lamun banyunya tu mana pahit, mana panas, imbahnya minum, lah, jar. Han, lain kalo, karena dorongan hatinya. Seorang guru maajar, apabila dirinya itu hatinya syukur, lain nang pembicaraannya kaluar itu nang rami-rami. Tapi kalau sedang sidin bersifat sedih, lain nang kaluar di lidah sidin. Muha sidin gin lain pina dimapakah. Sedih itu pang. Jadi ini disuruh semua kita beribadah itu, apapun ibadah, baik artinya ibadah itu nang secara artinya apa, nang khusus kita lawan Tuhan, ya kah, nang ujar sekarang itu individu, atawa nang secara lawan urang banyak bermasyarakat, itu atas dorongan syukur. Kenapa jadi beribadah? Karena syukur. Ada ini kada. Kenapa jadi beribadah? Supaya dapat bidadari. Nah, itu kullu sifatin maujudatin qaimatin ala nafsin fahuwa hantuun. Nah. Urang nang kawa bujur-bujur baibadat karena kasukuran, wa qalilun min ibadiyas syakur. Sadikit banar babayanya urang nang kawa syukur bujur di dalam ibadat. Nang banyak banar ibadat tu karena tapaksa dengan ancaman neraka atawa karena ada harapan bidadari. Ha, bukan dasar karena syukur. Jadi bukan dasarnya itu kesyukuran, kada. Ada untingan lain daripada itu. Urang syukur tu kada ada untingan apa-apa. Urang kagambiraan. Nah, urang kagambiraan. Qala ta'ala, "Wa sanajzis syakirin," dan Kami tambahi akan nikmat Kami kepada orang yang dasarnya itu syukur kepada Allah. Qala Rasulullah, "Man u'tiya fasyakar, wabtuliya fasabar, wa dhulima faghafar, wa zalama fastaghfar." Summa sakata alaihi wasallam, faqalu, "Ma lahu ya Rasulullah?" Qala, "Ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun." Siapa sahaja yang diberi Allah Ta'ala lalu ia bersyukur, apabila didatangkan musibah lalu dia sabar, apabila dizalim orang maka ia memberi ampun 100%, apabila ia berbuat zalim lalu ia minta ampun. Badiam Nabi. Lalu sahabat batakun, "Apa balasannya ya Rasulullah?" Mereka itu dunia akhirat aman, dan mereka itu setiap apa langkah dan mundurnya semua dipimpin oleh Allah. Qala alaihi wassalam, "Liyattakhidha ahadukum lisanan dzakiran wa qalban syakiran," al-hadis. Janganlah ada satu pun di antara kamu yang ketinggalan, hendaknya semuanya mempunyai lidah yang berzikir dan hati yang syukur. Artinya, hendaklah semua kita menjadi orang yang banyak berzikir lidah, dasarnya karena syukur akan Allah. Jadi berzikir karena syukur. Kada nang minta kah? Kanapa jadi berzikir? Apang jar cagarnya jar dapat nasi. Nah, sapiring. Nah, itu iwak sakarat. Itu pang. Lalu mau afdalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Belasip pulang nah. Kanapa jadi dorongannya itu? Kanapa dorongannya itu? Kanapa? Nasi sapiring. Ada urang kada berzikir itu dorongannya karena kagambiraan. Urang Arab munnya kagambiraan lalu aja nah inya badiri aja nya lalu nah, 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 itu kagambiraan, yadzkurunallah qiyaman. Dasarnya karena gambira. Lalu orang yang sudah kapanatan dibawa badiri itu. Kanapa? Unda diigut samut ya. Samut kadada, sakalinya kasamutan. Nah, jadi kita nih munnya ada urang nang kaya itu bingung, nya sorang balum tahu, masih tempe. Hah? Urang tawaf aja tabiasa-biasa, tapi mbah sampai ka bujur nang anu apa batas nang itu disuruh kalau kita baca basikap dia kalau ba itu kalau nah, romal kalau disuruh kalau berjalan basikap, karena apabila sudah lawas bulang bulik ngitu ditawakannya oleh urang kafir. Nah, jar urang kafir kauyuhan supaya jangan sampai dipadahkannya uyuh, kagagahan kita tuh di akhir tuh harus ditampaiakan. Nah, unda masih gagah aja lagi. Ini kada pina maginnya pina bakoler. Nya mau pang kaitu. Nah, ada kalu waktu tawaf romal, ada kalu, kalu nintu asalnya ditonton oleh napa bubuhan iblis nika. Urang sudah kauyuhan disuruhakan sunat romal supaya artinya napa nitu kalah inya. Malal hilang malal. Qala alaihi salam. Ada kalau ada Abuya semalam, bah, mana sudah nang mepek ku gawe. Ini sudah baru papaan hanyar mulai. Hanyar mulai, hanyar mulai aja, hanyar mulai. Nang anu ya akrama. Jar Bilal lah. Matiku lele menyuri gawel, madat lele, mayat gawel kawa. Kenalah, munnya badirian nang terbang-terbang duduk aja. Ini mana memukul, mana badiri, membawa barat banar. Jadi nang lain aja. Inggih, jar Kirat. Banyak sudah nang iya siakan, nah, iya semen, gawel berdiri, ya lah. Udah nang itu memang. Nua kata orang jadinya. Asik, asik banget. Apa lagi ya? Nang ini ada nang hayyun, ada nang la ilah, ada nang illallah, ada nang Allah, Allah, ada nang mandam aja kata kisah. Macam-macam tu pang dah. Dalilnya karena syukur. Nah, itu. Bah, lamun berhati syukur ini, artinya jiwanya tah urang tu syukur, ujar bahasa kampung tah, penyenangan itu kah? Penyenangan ya kah? Nah, iya. Jadi gawinya itu dasarnya karena kesenangan hati. Maka disuruh Nabi liyattakhidha, suruhan kah? Qala sallam, awwalu man yud'a ila jannah al-hammadun, alladzina yahmaduna Allah ala kulli hal. Pertama orang yang dipanggil untuk masuk surga adalah orang-orang yang selalu bersyukur terus-menerus di dalam setiap hal ehwal. Artinya, ya, urang ini dapat bala kanapa? Syukur jua. Jadi, barang siapa syukur terus-menerus, itulah orang yang gulungan yang pertama masuk ke dalam surga. Wah. Kada gagampangannya lah. Masuk surga badahulu. Kada gagampangan. Bulik datang haji aja kalau mun takana nang anu kawaler, nang pertama bulik kawaler apa? Konteler apa, apa? Jauhnya kalau konter. Iya, namun nang takana nang artinya rombongan pertama nang bulik dari Makkah imung kada? Imung banar. Apalagi ini bulik ke surga, kan kita ni asalnya orang surga, asalnya disulubi siapa? Nabi Adam. Kamari itu kita ni ya anu ya istilahnya ta bangsa napa ngarannya tu ya ka dunia ni, nah, apa ngarannya ta ya bangsa anu bangsa napa ngarannya urang luar negeri ta datang ke negeri lain. Nah, terus ya bangsa anu Nasution, Nasution napa, napa, napa anu? Wisatawan. Nah, ya, wisa. Ya, bangsa wisatawan lah kita ni kemari. Bakal masuk kena kembali ke surga. Tapi nang pertama masuk wisatawannya ini nang hammadun, yahmadun Allah ala kulli hal. Sakit gigi, alhamdulillah jua. Napa? Bini beranak, alhamdulillah jua. Tapi ada kisah. Si guru. Arti innalillah tadi, iya itu. Ini pang artinya makna innalillah nih. Rami banar ikam. Walhasil mun hatiku ni senang, imung, rami ja lalu. Tapi ada kena nang rahatan aku tu kena malam. Nah, iya tenang, jangankan bebacaan, turun gin kada kawa. Kita kena malam. Ada urang ini yahmadunallah terus. Dapat musibah alhamdulillah, apalagi dapat nikmat alhamdulillah jua. Kawa menyatuakan, nah sudah, pahamlah. Artinya menyatuakan pandangan. Hah? Lamun artinya masih memandang bala, ya kah? Memandang nikmat, itu ada perubahan. Karena itu orang tu ngarannya makrifatnya di sifat. Sebab sifat Tuhan tu kan berubah kalo. Ya kalo, mbah namanya basit lawan khafid, ada kalo qabdun lawan bastun. Nah ini, kalau urang nang ini sudah kepada zat, tauhiduz zat, jadi kada terpengaruh kepada bala, kada dipengaruhi oleh nikmat, jadi inya gembira terus-terusan. Pahamkah itu? Jadi urang ini dasar bujur-bujur abdi Allah, bukan abdil hal lagi atau abdi makam lagi, kada. Nah, ini nang tetambaian diundang masuk napa? Surga. Nah, wa ma warada fi fadli syukri wa fil amri bihi katsirun mujasidin. Ya kah? Kemudian nang jangan kita lupakan, ya kah? Dasar untuk pembuka dada kita selain daripada nang tadi, ya, hadis nang tadi, nang kuntu kanzan makhfiyan fa ahbabtu an u'rafa tadi, ya kah? Fa khalaqtul khalqa liya'rifuni, atau fa biya'rifuni tadi, ada sambungannya lagi, yaitu bahwasanya kalau sudah Tuhan itu tadi menjadikan makhluk ini, artinya daripada kecintaannya, maka makhluk nang paling awal diciptakan Allah adalah sesuatu hakikat yang diberinya tasmiyah dengan nama Nur Muhammad atau dengan nama Ruh Muhammad atawa dengan nama Sir Ahmad. Maka tiga inilah awal, anu apa, tiga nama urang sabuting aja, itu adalah awal makhluk. Dan nang jangan sampai kita kesalah paham, nur itu jangan diartikan cahaya. Itu hati-hati banar, dijaga banar. Pabilanya kita maartiakan nur itu cahaya, maka sesatlah pahaman itu. Hati-hati banar ini. Sasat. Walaupun nur itu bukan artinya cahaya, tetapi dia mempunyai cahaya. Nah, dianya bukan cahaya, tapi ada mempunyai cahaya. Mintu nah. Pahamlah? Hah? Nah, maka kita ini berataan adalah Tuhan menjadiakan dari cahayanya ini. Nah, paham? Lah, bukan daripada zatnya itu tadi, dari cahayanya. Nah, kata-katanya pun iktibas. Artinya nang lain dari Nur Muhammad, wujudnya itu muktabas. Cuma di kaya urang umpat balikit mintu aja lah. Kada lamun maambil nang mitunya kada. Itu hati-hati ka ikam taman. Ini itikat, ini itikat nah. Munnya kada nang anu lawan nang ahlinya bujur, harus sasat ikam. Itikat pabilanya sasat, abadan dalam neraka. Lamun pikih banar aja tasalah, anu disiksa, cagarnya napa? Masuk aja ka surga pulang. Lamun itikat nang sasat, abadan dalam neraka. Matinya hati-hati banar. Kalau masalah itikat ni mangaji hati-hati banar. Munnya salah, abadan di dalam neraka. Nah, lalu apakah hasilnya? Jadi dipadahakan Nur Muhammad itu awal makhluk, hasilnya napa? Bukan ada kalau hasilnya kah? Mun kada hasilnya napa ada? Hasilnya supaya kita itu baitu baini, Rasulullah itu kita andak di depan. Nah, karena sidin memang urang nang pertama dijadiakan, jadi harus kita baimam lawan Rasulullah. Jadi nang kaya mapa sabarnya Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu punya bini sembilan. Sidin sikung jadi 10. Nang dimakan di rumah cuma kurma sabigi aja. Baganti lumu babulan-bulan. Kalu pang ada batumbur-tumbur minta bantu lawan Amerika, kadada. Kadada. Kada batumbur-tumbur, ranai aja. Ini supaya kita bisi imam. Imam kita Rasulullah. Kurma sabigi. 10 urangnya baganti malumu sampai habis babulan-bulan. Ha? Handak dihabisakannya pulang oleh urang Yahudi, urang Islam, supaya agama Islam ini satumat aja habis. Musyawarat Nabi, ujar Salman urang Perancis. Salman ini urang Perancis, baversi, lamun anu kita batabuk aja nah, di kulilingan kota ini kita tabuk, nang kira-kira panah kada kawa nyubarang sini sampai, nang kira-kira lemparan batu kada sampai, nang kira-kira musuh pun kada kawa jua menyeberang. Akur, batabuk siang malam, barapa hari, barapa minggu, barapa bulan batabuk siang malam nang stop. Nabi umpat batabuk jua. Sampai Nabi Muhammad maambil batu, maandak di dalam di sini. Amun sampai Nabi kalaparan, nang lain kaya apa? Tetap batabuk aja. Nah, ada batu nang ganal pulang, sahabat kada kawa maanuakan, maninya aja Nabi ini diambil Nabi, anu patul pak, anu kan pecah. Ham, gancang kalu Nabi tah. Umpat turun bagawi Nabi. Ha? Tabuk umpat, tahulah. Coba pikirakan, berapa meternya, berapa lebarnya, berapa luasnya yang ditabuk nitu di dalam keadaan krisis, napa ngarannya nini? Kadada nang sikung-ikung nang kacawali Jabir nang mariwayatakan hadis nur nah, melihat Nabi kalaparan, ingat anak ada bisi anak kambing. Anak kambing tu pamainanannya, anaknya jua ampunnya nah. Anu, lawan ada bisi gandum, ya, sakilo tu aja kita lah. Nah, ya Rasulullah, ulun permisi handak bulik dulu aja, jar Nabi. Ham, jadi Nabi tu kada nang kalu pang nyawa nyaman-nyaman nak beranai-ranai lah nyawa, unda napa, kada ada Nabi kaitu aja, ulun permisi aja. Mama tu umanya napa, anu, Rasulullah kalaparan, kasihan baandak di sini nah, aku melihat. Nang lain kada melihat, sikung nang lain kada melihat, nang Rasulullah tu maandak batu di sini. Jabir aja nang melihat. Artinya nang betul. Ada nang monitor bujur-bujur nah keadaannya. Boleh anu umanya, gandum nitu nah ulah rote. Nah, mbah menyembaliakan dikuyakakan tataka ikam dalam mbah anunya masaknya, iih, ujar nang bini. Kalu pang nang bini nah manguceceh, itu kambing anak kita pamainannya, mun dianuinya kan apa, ngamuk inya. Gandum ni sakiluannya, mun cakar urang kita dimapa, abahnya ni kamana mandak utak kok. Kada ada nang kaitu, ha, nyamannya kaitu, rumah tangga nang nyamannya. Sudah, waktu Jabir menyumbalih kambing ini, anak Anaknya Jabir itu dua ikung laki-laki, ada nang kaka melihat itu nah. Sudah, Jabirnya datang ke Rasulullah, "Ya Rasulullah, anu, ulun ada hajat, sampian aturi ke rumah ulun. Ada nang cagar handak dimakan." Nah, nang handak dimakan ini anak kambing sikung, anu, rote nang diulah cuma sakilo. Jadi pian tolong bawa kawal nang pian sayangi, siapa nang di antaranya nang pian sayangi bawa. Minta. Rasulullah ini sanyaan disayangi sidin. Eh, barataan kita istirahat kerja, kita ke rumah Jabir makan. Napa muma Jabir kata lagi, nah, nah. Ya, Jabir. Tahu lagi ya. Nah, itu kisah di rumah mintu datang anak Jabir nang anum. Dipenderi oleh nang kakanya, "Ikam melihatlah abah nyumbalih kambing tadi?" "Kada." "Nah, nang kaya ini abah nyumbalih kambing, coba ikam barabah." Barabah nang ading, diambilnya orang oleh kaka disumbalih adingnya. Mencurat darah di sini. Bukah nang kaka, talanggar api. Api nang timbunan nang bemasak tadi, maka mati jua nang kakanya. Nang ading mati kena parang, nang ini mati kena api. Kaya apa bini Jabir? Ini rombongan belum datang lagi. Bini Jabir ini lalu maangkat anak tadi kaduanya, diandak di dalam napa? Dalam kamar, ditukupi lawan kain. Nah, kunci kamarnya. Terus ya bagawi. Datangan ujar Rasulullah 10, 10. Artinya rumahnya halus saja. Naik 10, mana Jabir anunya nih, mana rotinya nih? Rasulullah maandak rotinya, Rasulullah nang manu kuahnya wan iwak tadi nyaman jua lah. Ngarannya roti napa yo? Ya kita sini nyambat petah Arab. Nah, nyaman jua pang petah Arab tu lah. Kambing lagi mun kada darah tinggi. Mun darah tinggi makan kambing bisa ya sok nyaman. Nah, itu beriga sudah 10, naik 10, beriga, naik 10, beriga, turun, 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 habis. Kada una. Nah, gangannya kada una, rotinya kada una, ya ngaran maujijat. Nah, ininya maujijat, ya nenek. Jadi ujar Jabir, "Ya Rasulullah, makan pian." Rasulullah kada makan, kada. Kada makan. Ai pian makan, kasian makan pian makan. Ujar Nabi, "Anak ikam mana?" Nah, jangan memikirakan anak ulun, jangan. Pian kasian kalaparan, makan aja pian. Nah, kada, aku kada handak makan kecuali lawan anak ikam sama-sama. Lalu masuk Jabir. Umanya, Rasulullah kada mau makan, anak kita mana? Di mana inya? Padahakan lawan Rasulullah, anak kita guring, nyanya banar. Tuh dalam kamar. Tidur. Ya Rasulullah, anak-anak ulun guring, nyanya banar. Ujar Nabi, "Wallah, aku kada mau makan kecuali serta anak ikam." Basumpah Nabi. Padahakan ini, Nabi basumpah kada mau makan kecuali lawan anak kita. Nah, ujar nang bini, aku nak batakun masalah. Andai kata urang manitipakan barang lawan kita, datang ampunnya handak maambil, nang kaya mapa sikap kita? Oh, serahakan lawan nang ampunnya, nyaman kita kada uyuh lagi maharagu. Sabar-sabar, anak ikam kaduanya mati, diambil Tuhan. Di mana, ujar Jabir? Dalam kamar, bukaakan. Sakali imbah dibuka, sakalinya bagarak. Badadua, bagageretekan itu nah, gegeretekan, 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 gegeretekan. Dibuka kadada darah, kadada napa-napa, nininya kadada nang bakas kana api kadada. Lalu dipakaiani, lalu diandak sikung di kanan Nabi, sikung di kiri Nabi, makan sama-sama, maujijat ngarannya. Ayo, lamun kita ingat dah, sampai nang kaya itu adalah pernah terjadi zaman Jepang, kada nang kaya ini jua, kada nang kaya itu jua terjadinya kasusahan. Apalagi nang wahini masih banyak aja lagi dolar di Amerika. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم أحينا شاكرين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين بجاه سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وأصحابه المهتدين وآله المطهرين يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله. الحمد لله. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Ampun maaf.